Күндү Ньурба улууһун олохтоохторо, тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии сылын оҕолоро, сэрии кыттыылаахтарын огдооболоро, Ньурба улууһун бар дьоно! Эһигини Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейынан Ньурба улууһун депутаттарын тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу сыл устатын тухары биһиги бу Улуу Кыайыыга бэлэмнэнэн үлэ-хамнас ыытан кэллибит. Уонна сүрүн тэрээһиннэрбит ити дьаҥ турбутунан балаҕан ыйыгар буолуохтара. Бу ааспыт алдьархайдаах сэрии хаһан да хатыламматын туһугар биһиги үлэлээн-хамсаан кэлиэхтээхпит дии саныыбын. Уонна биһиги улууспут атын улуустартан, атын норуоттартан туора турбакка бу сэриигэ эмиэ көхтөөхтүк кыттыбыттара. Ол туоһутунан буолар биһиги улуустан элбэх киһи сэриигэ баран сэрии толоонугар хаалбыттара. Ол гынан саамай элбэх алдьархайы бу тыылга көрсүбүппүт диэн бэлиэтиэхпитин наада. Биһиги сэрии толоонугар 1400-тэн тахха киһини бүтэрбит буоллахпытына, тыылга 3 тыһыынчаттан тахха киһи суох буолбута. Уопсайынан ылан этэр буоллахха, бу саха норуота бэйэтин ахсаанынан уонна атын норуоттары кытта тэҥнээн көрдөххө, биир саамай элбэх сүтүктээх норуот быһыытынан биллэр. Биһиги бу 75 сыл устатын тухары Улуу Кыайыыны уһансыбыт күндү ветераннарбытын айхаллаан уонна кинилэр үлэлэрин-хамнастарын ырдатан кэллибит. Быйылгы юбилейдаах сылга Ньурба улууһугар нэһилиэктэр бары көхтөөхтүк кыттаннар Ньурба улууһун сэрии сылларыгар кыттыбыт дьоннорбутун үйэтитэн кинигэ альбом бэчээттэнэн таҕыста. Ону таһынан энтузиаст, кыраайы үөрэтээччи Иван Алексеевич Анисимов бу книга памяти диэнин үһүс төгүллээн хаартыскалаан хаҥардан таһаардыбыт. Биһиги ытык иэспит буолуохтаах бу сэрии алдьархайа уонна бу сэрии чахчытын дьиҥнээхтии кэлэр көлүөнэ ыччаттарга кэпсии сылдьыахтаахпыт. Бары истэ билэ сылдьарга курдук бүгүн аан дойдуга бу сэрии сыалын уонна биһиги именно сэбиэскэй норуот бу сэриигэ кыайыыга кылаатын намтата сатааһын баар. Онон буоллата биһиги хайдах баарынан дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна кэлэр көлүөнэлэргэ тиэрдиэхтээхпит. История умнуллуохтаах. Биһиги эһэлэрбит, эбэлэрбит хорсун быһыыларын өрүү сырдата туруохтаахпыт. Бу бүгүҥҥү үүммүт 75 сыллаах юбилейынан Ньурба улууһун дьонун-сэргэтин барытын эҕэрдэлээн тураммын, өссө даҕаны бу сыллар усталарыгар биһиги сыл бүтүөр дылы балаҕан ыйыгар бары былааннаабыт тэрээһиннэрбитин ыытыахпыт уонна оттон бэйэбит ытык иэспитин толороммут Кыайыы параадын өлбүттэр холуоннанан хаамыыларын уонна атын тэрээһиннэрбитин тэрээһиннээхтик ыытыахпыт диэн эрэнэбин уонна оттон бүгүҥҥү күнүнэн эһигини бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эйэлээх халлааны, дьолу-соргуну, өрүү биһиги халлааммыт анныгар эйэ эрэ баар буоллун.